Wel, pnawn da bawb. Helo. Pnawn da bawb. Mae hi'n ddydd Sadwrn. Mae hi'n ddydd Sadwrn braf heddiw. Mae hi'n ddydd Sadwrn braf iawn heddiw. A dwi ag Oliver, Oliver? Dwi ag Oliver wedi dŵad am dro i Rhyd-ddu. Wel, just tu allan i Rhyd-ddu. Mae na Lyn yma, da ni wedi cerdded, wrth y llyn, Be oedd enw'r llyn, Oliver? Ti'n cofio? No. Na, Lyn Cwellyn, ia? Lyn Cwellyn. Lyn Cwellyn ydy enw'r llyn. A da ni wedi mynd dros y lôn, wedi cerdded dros y lôn, a da ni wedi cerdded i fyny tipyn bach ar lwybr Cwellyn, sy'n mynd i fyny'r Wyddfa. Reit, mae yna ddyn yn rhedeg. Dach chi'n gweld y dyn yn rhedeg? Y dyn yn rhedeg. Mae o wedi bod ar ben y Wyddfa. A mae o'n rhedeg i lawr. Waw, ffit iawn. Mae hi'n ddiwrnod bendigedig. Heddiw. A mae'r haul yn gryf iawn. A da ni'n mynd i gael picnic. Mae gen i fechdan caws. Be sgen ti? Bechdan jam. Bechdan jam. Da ni'n mynd i gael bechdan gaws a bechdan jam. Ddim yn gweld nanlle? Na. Dyn ni ddim yn gweld nanlle. Rhy bell. Rhy bell. Woohoo! Ras i lawr! Da ni wedi gweld defaid. Defaid efo cyrn. Cyrliog. Da ni wedi gweld y llyn, Oliver? Da ni wedi gweld llyn. Da ni wedi gweld llawer o gerddwyr, pobl yn cerddwyr. Da ni wedi gweld hedwyr, pobl yn rhedeg. A da ni wedi clywed adar. A mi nathon ni weld y deryn sgrech y coed. Swnllyd yn y goedwig. Oedd o'n swnllyd yn y goedwig. O, diolch Oliver am agogiad. Diolch Oliver. O, Oliver. Dyma dy fferm. Ac yn sownd i'r ty fferm, mae yna olwyn ddŵr. Ond dydy'r olwyn ddŵr ddim yn troi. Heddiw yma. A be arall nes ti weld, Oliver? Be? Rwy'n disgyn. Pwy yn disgyn?
Chdi. Dim fi, pwy oedd yn disgyn? Chdi dysgu flatter dy grwyd. O, dyn yn disgyn. Dyn yn disgyn. Wps. Hwyl. Hwyl oedd fe. Hwyl. Wel, pnawn da bawb. Helo. Pnawn da bawb. Mae hi'n ddydd Sadwrn. Mae hi'n ddydd Sadwrn braf heddiw. Mae hi'n ddydd Sadwrn braf iawn heddiw. A dwi ag Oliver, yn dod Oliver? Dwi ag Oliver wedi dŵad am dro i Rhydd Ddu. I Rhydd Ddu, wel, just tu allan i Rhydd Ddu. Mae na Lyn yma, da ni wedi cerdded wrth y llyn, Be oedd enw'r llyn, Oliver? Ti'n cofio? No. Na, Lyn Cwellyn, ia? Lyn Cwellyn. Lyn Cwellyn ydy enw'r llyn. A da ni wedi mynd dros y lôn, wedi cerdded dros y lôn, a da ni wedi cerdded i fyny tipyn bach ar lwybr Cwellyn, sy'n mynd i fyny'r Wyddfa. Reit, mae yna ddyn yn rhedeg. Dach chi'n gweld y dyn yn rhedeg? Y dyn yn rhedeg. Mae o wedi bod ar ben y Wyddfa. A mae o'n rhedeg i lawr. Waw, ffit iawn. Mae hi'n ddiwrnod bendigedig. Heddiw. A mae'r haul yn gryf iawn. A da ni'n mynd i gael picnic. Mae gen i fechdan caws. Be sgen ti? Chdi'n dram. Bechdan jam. Da ni'n mynd i gael bechdan gaws a bechdan jam. Ddim yn gweld nanlle? Na. Dyn ni ddim yn gweld nanlle. Rhy bell. Rhy bell. Woohoo! Ras i lawr! Da ni wedi gweld defaid. Defaid efo cyrn. Cyrliog. Da ni wedi gweld y llyn, do Oliver? Da ni wedi gweld llyn. Da ni wedi gweld llawer o gerddwyr, pobl yn cerddwyr. Da ni wedi gweld hedwyr, pobl yn rhedeg. A da ni wedi clywed adar. A mi nathon ni weld y deryn sgrech y coed. Swnllyd yn y goedwig. Oedd o'n swnllyd yn y goedwig. O, diolch Oliver am agor giat. Diolch Oliver.
O, Oliver! Dyma dy fferm. Dyma dy fferm. Ac yn sownd i'r ty fferm, mae yna olwyn ddŵr. Mae yna olwyn ddŵr. Ond dydy'r olwyn ddŵr ddim yn troi. Dydy'r olwyn ddŵr ddim yn troi heddiw yma. Dydy'r olwyn ddŵr ddim yn troi. A be arall nes di weld, Oliver? Be arall nes di weld? Be? Rwy'n disgyn. Pwy yn disgyn? Chdi. Dim fi, pwy yn disgyn? Chdi dysgu fflat ar dy grwyn. O, dyn yn disgyn. Dyn yn disgyn. Wps. Hwyl. Hwyl, Oliver. Hwyl.